Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamu akadamang do dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorakso taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangyang. Asini rohama di hamu dohot dame, siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di partangyangata nalaos epistel di minggu pasapuluhon dung Trinitatis di tanggal 4 Agustus 2024. Imana tersurat di Evangelium Yohanes bidu onom ayat 24 rodi ayat 35. Topik di minggu disi debata mangalehon sagu-sagu hanguluat tu bangsona. Hujahama dihita songonoma didok hatani Tuhata. Asadung di idana toropi na sodisi Jesus nanga kasisian nape dibongoti mamuse akaparau jadi ro tuhuta Kapernaum mengalului Jesus. Jadi dung jupang nasida ibana di baribani tawi ninda nasida mamadok ibana. Guru, sadihari do horo tuson. Dungini na Jesus ma mengalusi nasida, tutusi tutudo na hudokot tuhamu, dilului hamu piau dada ala naung dapot rohamu na tadai. Tung ala ni nabusurido hamu na mga roti i. Unang ma si panganon na ulo salpu ula hamu. Alay si panganon na miyan rodi hanguluan na saliling-liling na nanaing lehonon ni anak ni Jolmay tu hamu. Ay ibana do dihatidakon amay debata. Dungini na nasida mamadok ibana, dia mabahenon nami asahu ulahami aka ulaw lomo ni rohani debata. Dungini na Jesus mamangalusi nasida, hapor siyay hamuma na sinuru ni debata ima ulaun lomo ni rohana. Dungini na nasida ma asa dia matagda bahenomu si idaon nami asa tung porsia hami diho. Aha diulaho. Ia opu nami mangaman na do di parhorsihan songon natar surat di lehon do roti sian banua gijang panganon nasida. Dungini na Jesus mamadok nasida, situtudo hatakot tuhamu, apala si Musa mangalehot tuhamu roti nasian banua gijang, damangido mangalehot dihamu roti natutu nasian banua gijang. Aina tuat sian banua gijang do silehon hanguluat tu portibion, ido roti nasian debata. Gabrido nasida ma, saitong ma lehot tuhami ali Tuhan roti sisongoni. Dungini na Jesus mamadok nasida. Ahudo roti hanguluani sadok na somalebe manang ise naung rotu hau. Jalan na sotupa be mauas manang ise na porsea diau. Imahatan itu hata. Di hamu kadongan saha porseaon sahalak negarawan Inggris na marguar si Lord Palmerston heamadok songonon. Tidak ada musuh yang abadi. Demikian juga tidak ada kawan abadi. Yang ada hanyalah kepentingan abadi. Akamang doh tamuina nami setuju manang nasu setuju hita di padohani alai molo pinikiran adong do sitong na. Imana ni do na persahabatan na semu ia soi cinta na palsu ate. Tabuak maju sada contoh songonon. Tadok majo warna rupa ni si Budi. Adong ma video kaset di Jabuna. On cerita adorak suadong dope hapi songon na tapar na puna sinuay ngate. Tadok ma jo zaman video kaset. Alana adongi video kaset di Jabuna maos ma tutu ro dongan na tu Jabunai laho manoton. Jala sudido dongan na romanotoni patuduhon sikap bersahabat tu si Budion. Totu suku-sukunan waing tohodo dongan ni si Budion bersahabat manang mardongat tu si Budi. Tohodo akan naro tu Jabunai bersahabat manang dongan natutu
manang na adong do motivasi na asing. Belum tentu ate alani holong ni rohana tu si budi i. Buasa tadok songoni alana dung mago video kaseti sebulan kemudian tangadong be naro tu jebu ni si budi. Tangadong be rupane naro tu jebu. Gabe haboto amma ada udang di balik bakwan. Jadi olo pe nasida ro tu jebu ni si budi na salilingon dada ala na holong rohana tu si budi. Ala ala na adong do video kaseti. Mereka senang bukan kepada budinya tetapi kepada video kasetnya. Hamwa kadongan juk do masa na songoniate. Hira na holong do rohana idau tu dongan nai. Hape sasitong na dang ibana na hinaholongan na adong di ibanay do. Aha hurohan adong di ibana. Buy sajo artana, hepeng na, jabatan na, gugu na dohot akan na asing. Alay begitu habis manangdang adong bi akay seiring dohotido sumurut ibana siya dongan nai. Ido asa ulo tabige di do to ema tiki adong do di iba oloy mangatoi iba. Alay ala nunga pang siu ni badaba dang diang kosbe to ema ima jo ninna rupane. Songoni majol matujol ma. Tetapi bukan mustahil kepada Tuhan pun kita bisa bersikap demikian. Kita berbaik hati kepada Tuhan karena kita mempunyai kepentingan tertentu. Ada udang di balik kesalehan kita. Kita ingin Tuhan mengabulkan kehendak kita. Kita ingin Tuhan mengaminkan semua keinginan kita. Bisa jadi ate. Adong do perhapor siaun si songoni. Adong do halak Kristen na songoni. Dang na manudu hamuau. Tapi ada yang seperti itu. Taingok do nahya ro inani si Jakobus do si Yohanes tu Tuhan Yesus. Mangido asa dilehot Tuhani anak nanaduay sogot hudul di labung ni Yesus. Nasada di siamuna jalan nasada nari di habirangna. Budi tajah di Matius 20 ayat 20 do 20 sade. Nian di do Yesus do tu nasida pabuan naso di boto nasida na pinangidonay. Alay siya ni buy mata atusi molo di payuti nasida Yesus na salilingok kape na adong do maksud tertentu di nasida, ada misi terselubung. Dakola di si Jakobus do si Yohanes termasuk do di inate o makna. Lapatan na dang nasian ias ni rohana mangihutut Yesus na salilingon. Buy sa jodo asa dilehon kemudahan, dilehon bonus, dilehon kedudukan do takana asing. Jala pangalahoon adong di sahatu sadarion. Dakola di zaman ni Tuhan Yesus si masa. Hamwa kadongan kurang lebih songonido nuaing nataida di bagas saturpukon di ayat 2 di dok macai torop halak romang hihuto Yesus berbondong-bondong bahkan manang tu dia pe Yesus laho tong sai di paihuti nasida dilului Yesus si manari pari tau pe diula nasida nama asal mabui pajupang do Yesus buasa songoni antusias nasida paihuti Yesus tohodo ala naung porsia nasida di Yesus si tohodo ala naung holong rohana di Yesusi, tohodo siar rohana mangihutut Yesusi. Ternyata setelah diselidiki rupanya ada udang di balik bakwan. Dada na holong rohana sida tu Yesus, dada ala na porsia na sida tu Yesus. Daksian rohana na paihuti Yesusi. Molo di ayat 26 songonod do dido. Dilului hamu piau dada ala naung dapat rohamu na tadai. Tung alani nabusurido hamuna mangarroti i. Di ayat sebelumnya di dog di ayat 2 ala di ida nasida tada akan nabinahin ni Yesus tunahasitan. Oma antara lain sialana di hutun nasida Yesusi. Alani roti ido. Alana sebelumnya nunga ditamui Yesus 5.000 halak mangan holam marhite 5 roti do 2 deke. Ise tutubui mabay songoniate. Di bagasan rohana sida tabodo hape napai huti Jesuson so mulau-lau pe mangad do ima di do rohana sida jadi dosma songon natado digijang naking ala ni kaseti do begitu mago kaseti mago madohot holongna
Asa disima dipatakas Yesus persitutuan na sida pa ihuti-huti bana. Asa unang holan ala ni namangan, manang unang holan ala ni si panganon, manang si inumon. Ay molo holan ala ni ido, buhay maanon pasang surut holong na dohot persitutuan na mangihuto Tuhan Yesus si. Buasa, ala na molo roti manang si panganon, olo dui dangadongate. Olo adong. Dus dui dohot hepeng, si pata do marhepeng, jala olo do dang marhepeng. Unang atok tiki marhepeng, abang sayang, abang ganteng, papa sayang, mama sayang. Hape di tiki suadok kepeng, gabi buhama muse, mama jahat, papa jahat, abang jahat. Hello, om mananidok na holong nasemu. Hamuak kadongan, unang ma pangihutonon na semu, pangihutonot tadi Tuhani. Unang ma haporsyaw na semu, haporsyaw tadi Tuhani. Jala unang ma holong na semu, holong tadi Tuhani. Holong na mamulim ma, haporsyaw na sitong ma. Jala unang ma pangihutonon niyan dohot alanyon. Alay nang pesongonon, nang songonan, saitong madohonot ta. Sai uhutono ku Jesus. Songonan idok ni buku deta di onom ratus ya pelalui dete. Sai ihutono ku Jesus, sai ihutono ku Jesus, saliling-liling nai. Menjadi Kristen, janganlah ada embel-embel atau keinginan yang macam-macam. Ingin kaya lah, ingin sukses, ingin sembuh, ingin senang. Jadi adong do teologi sukses, teologi kemakmuran ate. Karena Yesus tidak pernah sesumbar mengatakan seperti itu kepada yang mau mengikut dia. Malah tu akan naing mangihutun ibana odo didok Yesus. Dituhuk masilang na tu ibana. Pikullah salib. Nasa na mangihutun nau dituhuk masilang na tu ibana. Memang ada yang percaya Tuhan lalu sakitnya sembuh. Ada yang percaya Yesus lalu dia kaya, sukses dan lain-lain. Alai unang sebalikna ate. Artinya, jangan karena kita sembuh lalu kita percaya pada Yesus. Jangan karena kita sukses lalu kita percaya pada Yesus. Bohamolo sora malum. Bohamolo sora sukses. Gabi mago maha porsyaonna. Ala nanguluo na kamang doho tamuinang. Dadaholan soal sembuh. Dadaholan soal sukses. Si pata do tak alami kegagalan. Si pata do tak alami kemunduran. Si pata do tak alami aka persoalan. Boha, hok do peha porsiota. Laus ido musena nidok ni Yesus diturupukon. Yesus menginginkan untuk setiap orang yang mencari dia, na mangalului ibanai, na paihut-ihut ibanai, termasuk kita, untuk fokus bukan hanya pada roti atau makanan yang sifatnya sementara. Unang maholan tu si panganon na ulo sudai rohata. Atik pe dang buhay parsuadot ta macarikot doy. Danga dong jolma na mangulu atin waing ang gusomangan ibana. Tetapi bukan itu persoalannya. Ada yang lebih utama dari sekedar urusan makan atau urusan roti saja. Itu hidup yang kekal. Molo di Matius onom ayat 30 di joloni trupuk tau takas doy di do. Di Matius onom ayat 30. Jumulu malului hamu harajau ni debata. Daido dido. Unang masipanganon na olo salpu ula hamu. Alai si panganon na mian rodi hanguluan na saliling-liling na naing lehonon ni anak ni jolmai tu hamu. Ido dido di ayat 27. Bekerjalah bukan untuk makanan yang akan dapat binasa, melainkan untuk makanan yang bertahan sampai kepada hidup yang kekal, yang akan diberikan anak manusia kepadamu. Bohado asadapoti, molo di ayat 20 siai didok, hapor siai hamuma nasinuru ni debata, hendaklah kamu percaya kepada dia yang telah diutus Allah. Jalamanang ise na porsia di si, maksud na porsia di Jesusi, sadok na somalebe ibana. Ay Jesus do roti hanguluan. Boha, porsia do hita di si, amen. Martangiang mahita.
Mauliate madiho Tuhan dihatam na hubigi hami. Pasu-pasu mai jala paurato di bagasan rohanami be. Asa di parbuiho katami parbuin na dingkan parbuin na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.